א גוטן אוונט. די ערשטע זאך, אשריכם, אשריכם, וואויל איז פאר די עלטערן וואס זענען מסוגל ארויסגיין פון זיך. אשריכם אז איר זענט זוכה, עלטערן וואס זענען מסוגל ארויסגיין פון זייערע געפילן, וואס די נאטירליכע נאטירליכע זאך איז אז מען וויל יעדע קינד זאל זיין אזוי ווי איך וויל, אז איך גיי אנגעטון אזוי, און אז איך פיר מיך אזוי, זאלן מיינע קינדער אויך זיין אזוי ווי איך, און אז די קינדער גייען נישט אזוי, איז נאטירליך אז ס'איז זייער זייער שווער, און די עלטערן וואס זיי קענען ארויסגיין פון זייערע געפילן, דאס איז א מדריגה, דאס איז א מדריגה פון עובדים, עובדי השם, דאס איז די אמת'ע אמת'ע עובדי השם וואס די אייבערשטער פאדערט פון אונז, זיך קענען מתגבר זיין, די ריכטיגע עבודת המידות איז ווען א טאטע און א מאמע זענען אפילו ס'איז שווער, טוען זיי וואס די אייבערשטער וויל. דאס איז איין איין זאך וואס איר דארפט זיין גליקליך. די צווייטע זאך וואס איר דארפט זיין גליקליך אז איר האט זוכה געווען צו א מלאך המושיע, א מלאך המושיע וואס באגלייט ענק אין יעדע טריט און שריט מיט א מסירות נפש, מיט א מיט א ליבשאפט. כ'האב הנאה, ס'איז פאר מיר א זכות צו זיין דא אין אזא פלאץ. פאר מיר א זכות. בפרט אין אזא דור וואס ס'איז דא א, ס'איז א וואונדערליכע זאך, ס'איז גייט עפעס אזא מין א רוח אין די גאס, קיינער פארשטייט נישט וואס די רוח איז, עס איז דא וואס זיי זאגן אז ס'איז א רוח כפירה, איך בין נישט מסכים, איך בין נישט מסכים אז די קינדער וואס מוטשען זיך זענען א רוח כפירה, וועמען איך קום אויס צו רעדן מיט גרויסע רעבעס צו גרויסע רבנים, וואס זיי ווילן זאגן אז ס'דא א רוח כפירה, איך האלט נישט אזוי, ווייל אין מיין experience וואס איך האלט שוין איבער 20 יאר מיט אזאנע חברה, האב איך נישט געטראפן קיינעם, קיין איינעם וואס איז נישט אריבער געוויסע שוועריקייט, יעדער איינער אין זיין זיין פלאץ וואס זיין שוועריקייט איז געווען, אבער איך האב נאכנישט געטראפן קיין איינעם וואס איז אים געווען גוט, ער האט באקומען אהבה, ער האט באקומען אלעס וואס ער דארף, ער האט גוטע כשרונות, ער האט אלעס, און ער זאל זיין, כ'האב נישט געטראפן אזא זאך, נישט א אינגל נישט א מיידל, ממילא מיר קומט אויס אז ס'איז נאר ווייל זיי מוטשען זיך, און דאס איז די געוואלדיגע געוואלדיגע זכות, איך גיי צוריק צו די עלטערן וואס זיי האבן א פארשטאנד זיך קענען מתגבר זיין און זיך הייבן און טראכטן ווי אזוי מען דארף זיך האנדלען מיט די צעירי הצאן מיט די באגלייט פון מיין גוטע פריינד ר' אברהם מנחם, יא? ס'איז דא א מעשה וואס כ'האב געזען יענע וואך, א אינטערעסאנטע מעשה וואס איז ממש פאסיג דא אהער. מ'דערציילט עס אויף די אלטע רבי די בעל התניא. בעל התניא האט געהאט א זילבערנע טאביק פישקעלע. ווייסט א טאביק פישקעלע? און א שיינע זילבערנע טאביק פישקעלע אזוי מיט א דעקל, א שיינע שיינע זילבערנע, און ס'איז געווען אין די זייט איז געווען א א מחובר, מ'האט עס געעפנט, אזוי ווי דא איז עס, ס'איז געווען אזוי מחובר, און ער האט אראפגענומען די אויבערשטע דעקל, האט אראפגענומען די חלק, און ער האט גענוצט די אויבערשטע חלק געווען אזוי שיין זילבער, ער האט עס גענוצט פאר א שפיגעלע פאר די תפילין, האט די בעל התניא גענוצט דאס פאר א שפיגל. איז געווען די צמח צדק האט שפעטער דן געווען, אזוי ברענגען זיי, די צמח צדק האט דן געווען, מען האט געזאגט אז די בעל התניא האט צובראכן די דעקל, ער זאגט ניין, ער האט נישט צובראכן די דעקל, ער האט ארויסגענומען די שטיקל וואס איז מחבר, ארויסגענומען און נישט צובראכן. וואס האט דער ליובאוויטשער רבי מסביר געווען וואס איז א נפקא מינה פון צוברעכן צו ארויסנעמען די שטיקל? אויב מען צוברעכט א שטיקל איז שווער צו פאררעכטן, אויב מען נעמט ארויס א שטיקל קען מען שפעטער צוריק אריינלייגן מען קען מחבר זיין. די עלטערן מיט די הדרכה פון אבי ארבעטן אויף די גאנג, מען קוקט צו נישט צוברעכן די קשר פון די עלטערן מיט די קינדער, ס'איז דא געווען נישט קיין גרינגע, יעדע קינד איז אריבער זיין נישט גרינגע וועג, און אמאל איז דא קינדער וואס זיי פרובירן צו ברעכן, אבער די וועג ווי אזוי מען ארבעט דא, איז די וועג צו ווייזן אז ס'איז נישט אז מ'האט צובראכן, נאר ס'איז ארויסגעגאנגען די שטיקל וואס איז מחבר, און מען גייט עס אם ירצה השם צוריק צוביסלעך אריינלייגן. א חלק, א גרויסע חלק פון חינוך, איז די גרעסטע חלק פון די חינוך וואס עס שטייט וחנוך לנער על פי דרכו, שטייט די אנדערע חלק פון די פסוק גם כי יזקין לא יסור ממנה, נישט יעצט, יעצט אין די מאמענט די פינף צען יאר איז שווער, אבער אונז ווילן זען נחת שפעטער, יעדער איינער וויל מיט זוכה זיין, מ'וועט אנקומען, אמת ס'איז געשמאקער צו זען שוין פון יעצט אלעס פארט גלאטיג. אבער די שכר באקומט מען ווען ס'איז גייט נישט גלאטיג די ערשטע פאר יאר, 10, 15, אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל נישט גיין אזוי אזויפיל יארן, און נאכדעם ווערט בעסער, בסייעתא דשמיא דאס וועט אסאך מצליח זיין. אבער איך וויל זאגן א א מימרא וואס איך האב געזאגט יעצט נישט לאנג ביי אונז אין ישיבה פאר די עלטערן, און איך מיין אז ס'וועט זיין א ריכטיגע זאך. די גמרא זאגט אין ברכות, זאגט די גמרא, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, חלילה אז א קינד פירט זיך אויף נישט ווי עס דארף צו זיין, איז דאס שווערער ווי מלחמת גוג ומגוג. אזוי זאגט די גמרא, ס'איז שווער ווי מלחמת גוג ומגוג. און די גמרא ברענגט א ראיה, אין די דריטע קאפיטל אין תהילים, מזמור לדוד, דוד האט געהאט צו טון מיט זיין זון אבשלום, בברחו ער איז אוועקגעלאפן מפני אבשלום בנו. זאגט דארטן די צווייטע פסוק דוד המלך, השם מה רבו צרי, געוואלדיג מיינע צרות. א קאפיטל פארדעם זאגט די גמרא, דארטן רעדט די גמרא די פסוק פון מלחמת גוג ומגוג שטייט נישט השם מה רבו צרי, איז א סימן זאגט די גמרא אז תרבות רעה בתוך ביתו של אדם איז שווערער פון מלחמת גוג ומגוג, גוג ומגוג קיינער וויל נישט טראכטן, גענוג מען טראכט וואס איז געווען ביי די קריג פאר 70 יאר, וויל שוין קיינער נישט טראכטן וואס הייסט גוג ומגוג, גוג ומגוג איז נאך קלענער פון די צער פון די תרבות רעה. זאגט די גמרא ווייטער, מזמור לדוד, מזמור לדוד? פארוואס שטייט מזמור לדוד? פארוואס שטייט נישט קינה לדוד? פרעגט די גמרא, ס'דארף שטיין קינה, קינה מיינט טרויערן, וויינען, א קלאג, וואס עפעס מזמור? א זינג? א געזאנג? א טאטע וואס זיין קינד גייט ארויס לתרבות רעה דארף ער שפרינגען און זינגען אין די גאסן? פארוואס עפעס מזמור? אזוי פרעגט די גמרא. זאגט די גמרא, קומט ר' שמעון, נישט ר' שמעון בר יוחאי, א אנדערע ר' שמעון, און דער ר' שמעון זאגט, משל, א משל צו א א מענטש וואס האט א חוב, ער איז שולדיג געלט פאר מענטשן, מען קומט צו אים מיט א שטר, מען ווייזט אים, רבי דו ביסט שולדיג פאר דעם פאר יענעם, דו ביסט שולדיג געלט. דער מענטש איז זייער טרויערדיג, האט נישט פון וואו צו באצאלן. נאך ווען ער טרעפט שוין די וועג און האט שוין ברוך השם באצאלט, אה, ווערט ער פרייליך, ס'איז אים אראפ א שטיין פון הארץ, כ'האב באצאלט. דער אייבערשטער האט געזאגט פאר דוד המלך, הנני מקים עליך רעה מתוך ביתך, כ'וועל ארויפשטעלן א שלעכטס פון דיין שטוב, ס'וועט דיר זיין שלעכט. דער אייבערשטער האט אים געזאגט, ער האט אים באקומען פאר זיינע, דאס איז דער דרך וואס דוד המלך האט געדארפט באקומען. האט ער מורא געהאט, ווער אפשר וועט אויפשטיין א ממזר, אדער א אדער א עבד וואס וועט דיך פירן נישט נישט מיט א מיט קיין רחמנות, ער וועט אויף אים נישט רחמנות האבן, ווער ווייסט וואס ער וועט אים מאכן. אבער עס איז געקומען אבשלום און ער האט אים געפייניגט, ווי אזוי ס'איז, מ'קוקט אין די נביא וואס איז געווען דארטן, זייער נישט געשמאק, אבער אבער ס'איז געווען א זון, און ממילא אז ס'איז געווען א זון איז שוין רואיגער, זאגט די גמרא, איז שוין געווארן רואיגער. מ'קוקט אריין אין די גמרא, ס'איז זייער זייער שווער. Okay, וואס האסטו פארענטפערט? איז ווייל עס איז א זון? איז געווארן בעסער, מען קוקט אין די נביא מען זעט טאקע ווי דוד המלך האט זיך געמוטשעט מיט זיין זון אבשלום, איז דאס אזוי ביטער געווען. ווייטער וואס האסטו מיר פארענטפערט פארוואס איז געווארן וואס איז געווארן מזמור פארוואס נישט קינה? וואס האסטו מיר פארענטפערט מיט דעם? האב איך געקלערט דערציילן די דערציילן א מעשה מיט די אפטער רב וואס מיט דעם קען מען עס פארשטיין. די אפטער רב האט אמאל געזאגט, די הייליגע אפטער רב די אוהב ישראל אפטע האט אמאל געזאגט, האט ער געזאגט אז ער געדענקט אמאל געווען א טיש, פירט א טיש, און ביים טיש האט ער געזאגט, איך געדענק זיך אלע גלגולים וואס איך בין געווען אויף די וועלט, די ערשטע מאל איז ער געווען שלמה המלך, די גלגול פון שלמה המלך, אזוי האט ער געזאגט, די צווייטע מאל איז ער געווען א כהן אין בית המקדש, פרחי כהונה, די דריטע מאל איז ער געווען די רמ"ע פון פאנא, רמ"ע מפאנא, און די פערדע מאל איז ער יעצט אפטער רב. איך געדענק זאגט ער, ווען איך בין געווען א כהן איז געווען א איד וואס האט געהייסן א חשוב'ע איד אין ירושלים, האט געהייסן ר' גרונם. דער ר' גרונם האט אמאל געדארפט מקריב זיין א קרבן חטאת, האט געהאט עפעס א שוגג וואס האט מחלל שבת געווען, און געדארפט ברענגען א קרבן חטאת. אבער ער האט נישט געוואוסט וויאזוי מען גייט באהאנדלט זיך מיט א מיט א לעמעלע, מיט א שעפסע, וויאזוי מען גייט אים. ער גיין אין די מארק, און ער גייט קויפן, ער קויפט א קעלבל דארט און דארף גיין מקריב זיין, אבער אז ער ווייסט נישט ווען מען גייט אין די גאס, איז די קעלבל אוועקגעלאפן, האט ער אנגעהויבן נאכצולויפן, און ער לויפט נאך און אלע קוקן, ר' גרונם, וואס איז געשען מיט אייך? און ר' גרונם האט אבער געהאט גרויסע בושות, ווי ער איז געגאנגען און ווי ער איז געשטאנען, אלע האבן געקוקט אויף אים, ר' גרונם מיט א לאנגע ווייסע בארד, א איצטלא דרבנן, אזוי האט דער אפטער רב געזאגט, א מכובד'יגער מענטש, און ער זע אלע לויפן אים נאך אלע זעהן וואס טוט זיך מיט אים, און וואס א בזיונות ער האט נעבעך געהאט אין אלע גאסן. ענדע ענדע איז ער שוין ענדליך אנגעקומען צו די בית המקדש מיט די קרבן, און די כהן זעהט אויף זיך די אפטער רב, ער גייט אלס כהן, קומט צו, רבי גרונם, וואס איז געשעהן מיט דיר? האט ער אנגעהויבן צו וויינען, נעבעך ער איז נכשל געווארן. שוין, מען דארף מקריב זיין די קרבן. איז געווען, די גמרא זאגט אין יומא, ווען מ'האט מקריב געווען די קרבן אויף די מזבח איז ארויס א פייער, ארויף א פייער, און די פייער, אויב איז עס געווען א צורה פון א לייב, איז א סימן אז מ'האט אנגענומען די קרבן אין הימל, ס'איז געווען רצוי פארן באשעפער, אויב ס'איז געווען א צורה פון א הונט, פון א כלב, איז דאס נישט געווען רצוי. דער כהן גיבט א פרעג, זאגט ער אויף זיך, יעצט פרעג איך רבי גרונם, ס'איז געווען דארט א צורה פון א, אזוי נישט נישט א הונט, נישט געווען אזוי אינמיטן, מען זעט, ס'איז נישט קיין, נישט ווי עס דארף צו זיין. רבי גרונם, וואס איז מיט אייך, וואס איז מיט די תשובה? האט ער זיך מורא'דיג צעוויינט און געזאגט, באשעפער, אויב איז נישט גענוג מיין תשובה, בעט איך דיר אז די בזיונות וואס איך האב געהאט די גאנצע וועג, זאל ווערן, זאל זיך מצטרף זיין און דאס זאל ברענגען אז עס ווערן, זאל ווערן אנגענומען מיין קרבן. אזוי ווי ער האט דאס געזאגט, איז געווארן אנגענומען זיין קרבן, עס איז געווארן א צורה פון א לייב, און ער האט מקריב געווען די קרבן. אזוי דערציילט די אפטער רב. האב איך געקלערט ביי מיר, פאר דעם זאגט די גמרא מזמור לדוד, ווייל משיח וועט קומען, וועט מען די ערשטע רופן די עלטערן, וואס זייערע קינדער האבן זיך מתמודד געווען, און זיי האבן געהאט געוואלדיגע בזיונות אין די גאסן, וואס יעדער איינער ווייסט אז ווען מען האט אזא קינד, איך דארף אייך נישט דערציילן די בזיונות און די בושות, און די צער, דער זאגט דיר אזוי, און דער זאגט דיר אזוי, און דער זאגט דו ביסט שולדיג ווייל דו האסט געמאכט אזוי, און דער זאגט דו ביסט שולדיג עסט טון אזוי עט ווערן אזוי, גיי נישט צו דא, גיי יא צו דא, די אלע בזיונות און די צער, און די נעכט וואס איר שלאפט נישט, און די נעכט וואס איר האט עגמת נפש און איר דארפט נעמען מעדעצינען זיך צו בארואיגן פון די עגמת נפש און פון די בזיונות, ווען משיח וועט קומען וועט מען אייך ווייזן אז איר זענט געווען די וואס איר האט אפגעהאלטן די מלחמת גוג ומגוג, נישטא קיין אנדערע סיבה, ס'איז א גזירה וואס ווי מען גייט און ווי מען שטייט, איז דאס אין ארץ ישראל, איז דאס אין חוץ לארץ, ווי מען גייט זעט מען אז עלטערן זענען זיך מתמודד, קיינער ווינטשט זיך נישט די התמודדות, אבער די התמודדות, איך בין זיכער אז דער משיח וועט קומען און מ'וועט בקרוב זוכה זיין צו ביאת המשיח, וועט מען אייך נעמען די ערשטע, איר וועט זיין בשורה הראשונה צוזאמען מיט אבי פישאף, און מען וועט אייך ווייזן אז איר האט אפגעהאלטן די מלחמת גוג ומגוג, איר זענט זוכה, איר זענט א קרבן ציבור, איר ליידט פאר אונז, גאנץ כלל ישראל דארף אייך דאנקען, כלל ישראל דארף אייך געבן קוויטלעך, כלל ישראל דארף אייך באלויבן אז איר זענט זוכה, ס'איז נישט בא'טעמ'ט, ס'איז נישט באקוועם, ס'איז זייער נישט געשמאק, וויפיל איך האלט מיט מיט עלטערן, ס'טוט מיר אסאך מאל וויי. כ'הער אסאך מאל עלטערן אינמיטן די נאכט קומען אנקלינגען, וואו איז מיין קינד? מיט וועמען דרייט ער זיך? וואס איז געשען? די אלע עגמת נפש'ן וואס איר האט, דאס איז מונע מלחמת גוג ומגוג זאלט איר וויסן. און משיח וועט קומען וועט מען אייך די ערשטע באלוינען, איר וועט זיין ביושבים ראשונה במלכות בשעת ווען א טאטע איז מסוגל אין אזא מצב צו נעמען זיינע קינדער און ארום נעמען מיט אהבה, וועט איר זיין די ערשטע וואס וועט מקבל זיין פני משיח, אזוי וועט איר זיך קענען בסייעתא דשמיא מיט די ווערטער אויף וועט איר זיך קענען שטארקן, זיך מתגבר זיין, אפילו עס איז נישט גרינג. איך קען נאר ווינטשן אז דער אייבערשטער זאל אייך העלפן אז איר זאלט אסאך שנעלער וואס מען האט וואס מען האט מורא, כי דרכו של אדם, א מענטש זעט א צרה, זעט ער ווער ווייסט, רבי יוסף חיים זאנענפעלד זאגט אזא ווארט, שמחני כימות עניתני שנות ראיני רע, א מענטש באקומט א צרה, טראכט ער וויי, ווער צייט ווער ווייסט וויפיל צייט העט מיר דויערן, פינף, 10, 15 יאר, וויפיל צייט העט מיר עס דויערן? עס גייט אריבער א געוויסע צייט, אריבער לאמיר זאגן א יאר, נישט 15, 2 יאר, אבער אלץ נישט אזויפיל וואס ער האט געמיינט, עס איז אריבער די צרה. איז די אויגן האט ער געזען 15 צו 20 צו כ'ווייס וויפיל יארן, בפועל איז געווען אסאך ווייניגער. זאגט רבי יוסף חיים זאנענפעלד טייטש, שמחני כימות עניתני, געב אונז פרייליכקייט, אזויפיל די טעג וואס אונז זעמיר געווען געפייניגט, שנות ראיני רע, אזויפיל יארן וואס איך האב געזען שלעכטס, זאל דער אייבערשטער אייך באצאלן בכפל כפליים וויפיל איר האט געהאט צער, בכפל כפליים שכר, מיט נחת, מיט גליק, מיט גוטס, מען זאל זיך שטענדיג הערן און זען מיט פרייליכע הערצער, און בזכות וואס איר זענט מקרב די נשמה'לעך וואס איז די אייבערשטער'ס קינדער, וואס דאס איז די ריכטיגע חינוך. די אייבערשטער אונז אלע מקרב זיין און מ'וועט זוכה זיין בקרוב ממש צו ביאת המשיח במהרה בימינו אין ירושלים בקרוב ממש. איך וויל אייך פרעגן א שאלה, איר פרעגט א גוטע, איר פרעגט עס זייער זייער גוט, איר פרעגט, איך האב אויפגעבויעט, איך האב געמאכט, איך האב געטון, איך האב אויפגעשטעלט א שטוב, איך האב געבויעט א גאנג, און מיין קינד גייט נישט אין מיין גאנג. דער אייבערשטער פרעגט מיר, דו האסט געמאכט עפעס? איך האב געברענגט די קינדער אויף די וועלט. איך האב דיך געמאכט אז דו זאלסט האבן קינדער. איך האב אריינגעלייגט אין דיין קינד די שווערע נסיון וואס ער האט זיך געמוטשעט. איך האב אים געברענגט, איך ווייס פארוואס. אזוי ווי ווען איינער זיצט אויפן עראפלאן זעהט ער פון אויבן איז אנדערש וואס איינער זיצט פון אונטן, יא? ווי העכער זעהט מען מער. די אייבערשטער ווייסט מער וואס אונז, דארף עס נישט מסביר זיין. ווען איך האב געטון, איך האב געמאכט, אנטשולדיגט אז איך ענפער אייך אזוי, איך בעט אייך איבער, איך וויל נישט חלילה, אבער דאס איז ליידער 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 אונזער פראבלעם, אונז האמער, איך האב געמאכט, איך האב געבויעט א שטוב, איך האב גארנישט געמאכט, איך בין געקומען פון מיין טאטע מאמע וואס האבן מיר געברענגט אויף די וועלט און זיי האבן מיר געברענגט אויף די וועלט אויף אזוי, מיר איז ברוך השם געלונגען גיין אין מיין טאטע מאמע'ס וועגן, ס'איז מיר געלונגען, מיין קינד איז נישט קיין ראיה אז ס'גייט אים געלונגען. כ'בין די וואך געזעצן מיט א מיט עלטערן פון א קינד וואס א קינד, א ממש א פרישע מעשה, א מיידל פון 17 יאר, וואס זי פרעגט שוין, זי יעצט 17, אבער זי פרעגט שוין די שאלה יארן צוריק, פרעגט זי פארוואס דארף זי גיין אין די זעלבע וועג פון די עלטערן? נישט אלעמאל די קינדער פארשטייען עס. איך האב עס אסאך מאל געהערט פון בחורים די שאלה, איך מוז גיין די וועג? ווער האט אונז געזאגט אז אונז מוזן גיין די וועג? און בפרט מען זעהט היינט אזויפיל שינויים, כ'רעד בכללות, פון ליטווישע ווערן חסידישע, פון חסידישע ווערן ליטווישע, אבי פישאף קומט פון נייעם א גערער, יא? פוילישער. געביטן. איינער זאגט אז אבי פישאף איז נישט בסדר פאר ער האט געביטן? ניין. ניין. ניין! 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 איר ווייסט ווער ס'זאגט? איך וועל אייך דערציילן א מעשה, א קליינע מעשה. ס'איז דא א מעשה אז ר' משה אריה פריינד, ווער ס'ווייסט ווער ר' משה אריה פריינד איז געווען ירושלימ'ער רב, איז געווען א א גרויסע מענטש, און ער האט געהאט, פארן קריג האט ער געהאט קינדער, און נאכן קריג האט ער שוין נישט געהאט קיין קינדער, און האט געוואלט חתונה האבן מיט א אינגע פרוי, כדי צו האבן קינדער, האט חתונה געהאט מיט א אינגע פרוי, געוואלט האבן קינדער, ער איז געגאנגען פרעגן ר' משה מרדכי לעלעווער צו ער מעג חתונה האבן מיט איר, פרעגט ער אים וואס איז די שאלה? זאגט ער איך בין שוין א עלטערע איד, מה יאמרו הבריות, וואס וועלן מענטשן זאגן, א אלטע איד האט חתונה מיט א אינגע פרוי, זאגט ער אים, ס'איז שוין 200 יאר נישטא קיין בריות. אזוי האט ר' משה מרדכי לעלעווער געענטפערט, שוין 200 יאר נישטא קיין בריות. דאס איז געווען די תשובה און אזוי האט ער און ער האט חתונה געהאט. איז ווער זאגט אז אבי פישאף איז נישט בסדר וואס האט געביטן? דער וואס איז נישט קיין בריה. דער וואס איז א בריה ווייסט אז נישט דאס איז די תפקיד. איז ס'איז זייער שווער, איך בין מסכים אז ס'איז ביטער ביטער שווער, ביי מיר אין שטוב דרייען זיך אזאנע חברה, און איך האב אזאנע חברה וואס קומען צו מיר אין שטוב שבת און זיי גייען ארויס, איך זעה עס, ברוך השם. אייבערשטער האט מיר נישט געגעבן די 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 אייבערשטער זאל מיר ווייטער העלפן איך זאל נישט האבן די נסיון, זעט אויס די אייבערשטער האט אייך געטראסט, מיר טראסט ער נישט די נסיון, און איך בעט ער זאל מיר ווייטער נישט טראסטן, אייך האט ער געטראסט א סימן אז אייך קען ער טראסטן, און איך זע אבער וואס זיי גייען ארויס און זיי נעמען א ציגרעטל, צו זיי טוען עפעס אנדערש, צו זיי קומען אויף צוויי גאסן אוועק האט ער זיין קאר, כ'האלט עס, כ'האלט עס ליידער מיט פון די נאנט, איך פארשטיי עס איז ביטער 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 שווער, אבער אזוי ווי איך שפיר אז ס'איז נישט מיין קינד ווייל איך האב עס נישט געמאכט, איך פרוביר אריינבאקן אין מיינע קינדער און נאכדעם וואס איך ארבעט, ס'איז נישט אמת, ס'קומט ארויס פון מיר, און די אייבערשטער האט אזוי באשאפן די וועלט אז איך בין די טאטע, איך בין די מאמע און פון מיר גייט ווייטער, אבער די וועג וויאזוי זיך צו שטארקן און אננעמען די זאך איז, ס'איז נישט איך, איך בין געפירט פון אויבן, די אייבערשטער האט אזוי געמאכט, די אייבערשטער האט געמאכט ווינטן, און ס'איז געווען א ווינט, און דאס קינד איז נעבעך ארויסגעפאלן וויאזוי ער איז ארויסגעפאלן. איינציגע תפקיד וואס איך האב, ווי די גמרא זאגט, בין כך ובין כך בני הם, א קינד דארף שפירן אז וואס ער זאל נאר טון, איז ער מיין קינד, האט די טאטע אים ליב. ס'זאגט נישט אז מ'מעג געבן פאר די קינד א געפיל דו מעגסט מחלל שבת זיין. א טאטע דארף מביע זיין אז ער וויל אלע זיינע קינדער זאלן זיין עובדי השם, אוודאי און אוודאי, אונז דארפן ווייזן ווי געשמאק און ווי גוט איז, אבער אונז גייען נישט אריין פארוואס און וויאזוי די קינד איז אנגעקומען, אבער ווען די קינד איז אנגעקומען דארטן איז די איינציגע וועג וואס ס'ווייזט זיך אויף, און כ'האב געזאגט היינט פאר אבי אונז זעמיר געזעצן אויסגעקומען צו זיצן מיט כל מיני אזאנע וואס זיי זענען בודק ס'איז יא גוט די וועג ס'איז נישט גוט די וועג, אונטערשטע שורה איז אז יעדער איינער איז מודה אז מיט די וועג פון אבי פישאף וואס איך ווייס איז הויכע הויכע פראצענטן וואס קומען צוריק, און דאס איז חנוך לנער על פי דרכו גם כי יזקין. אמת אז ער גייט אריבער א געוויסע בריק, ער פאלט אריין אין תהום אריין, אין ים אריין און ס'איז ביטער, אבער שפעטער בעזר השם וועט ער קומען צוריק, טוט נישט אן די שטריימל, ער טוט נישט אן די ווייסע זאקן, מסכים דאס איז זייער שווער, אבער ווען איז דאס שווער? ווען ס'איז איך, איך גיי א שטריימל, און איך גיי אזוי, און איך מוז אזוי זיין, מוז מיין קינד זיין אזוי, אבער אויב איך בין נישט דא, איך עקזעסטיר נישט בכלל דא, איך בין נישט דא, איך בין נאר א שרייפעלע וואס די אייבערשטער האט געמאכט דא, ס'איז שווער צו זאגן, אבער דאס איז די איינציגסטע וועג, און דאס איז די תפקיד וואס מ'דארף אזוי צוריק צוברענגען, כ'האף כ'האב אייך געענטפערט וואס איר האט געוואלט. ס'איז ביטער שווער. יא, ס'איז גיהנום. אבער איך זאג אייך נאכאמאל, און די איינציגע זאך וואס איך שפיר מ'קען זיך שטארקן, אז משיח וועט קומען וועט איר זיין די ערשטע יושבים ראשונה במלכות, מ'וועט אייך ווייזן אז בזכות די צער וואס איר האט געהאט, די צער ברענגט אז כלל ישראל זאל ווייניגער ליידן, זאל ווייניגער זיך גיסן בלוט, ס'האט זיך געגאסן פאר זיבעציג יאר, 6 מיליאן אידישע נשמה'לעך האבן זיך פארגאסן, מ'איז מונע נישט 6 מיליאן נאר 60 מיליאן, ווייל גוג ומגוג שטייט אין די חזל אסאך ערגער, און מ'איז דאס מונע פארוואס די אייבערשטער האט אייך אויסגעוועלט, ווייל די אייבערשטער trust אייך אז איר וועט קענען שטיין ביי דעם. מי שברך אבותינו ואמותינו אברהם יצחק ויעקב משה אהרן דוד שלמה שרה רבקה רחל ולאה יברך וירפא את כל חולי נפש בישראל השרויים בצער ויגון בעבור שכל הקהל הקדוש הזה מבקשים רחמים אבינו שבשמים ויתנו צדקה בלי נדר בעבורם, בשכר זה הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחלימם ולרפאותם ולהחזיקם ולהחיותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמים כל חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן.